chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 6 de Goddess Bless You From Death. El episodio pasado quedamos en la escena en la que volvieron al templo este, ¿verdad? Bueno, no es un templo, es como un lugar de oración o algo así. No, meditación. Y pues al parecer Pooh tenía un plan de por medio o algún objetivo oculto. Pero luego Sinha se queda como que observando el lugar y encuentra rastros de muñequitos sustitutos. Entonces vamos a ver qué sigue a partir de ahí, gente. Tuvimos escenitas de celos también el episodio pasado. Ya me aclararon que esa conversación entre Sinha y Sei, él no hablaba necesariamente como en el sentido romántico, lo de que no sabe qué va a pasar en el futuro, sino que quizá vayan a tener la oportunidad de conversar. Entonces yo ahí lo malentendí. Las disculpas del caso, porque quizá por eso estuve renegando un poco de más con Sinha, aunque igual sí me molestó que no lo haya defendido cuando el otro lo llamó prácticamente flacuchento, pero igual. Nomás para aclarar, ¿ok? No hay ni siquiera la posibilidad de un interés romántico en la cabeza de Sinha hacia el tal King. Así que nada, chicos. Ahora sí, vamos a ver cómo continúa esto. Sin nada más que decir, comencemos con el video. Ok, ahí había quedado esa escena. Pensé que íbamos a seguir ahí. ทุกคนที่ไปบ้านศาลพินธรรมเนี่ยจะต้องรู้จักตะเขื่อนเพราะเขาคือคนที่คุมบัญชีและการเงินของบ้านศาลพินธรรมมาตลอดส่วนนี้ไอศูนย์เจ้าสำนักตอนนี้เขาป่วยอยู่หลังจากที่เขาป่วยเนี่ยตะเขื่อนมันก็ดูมีอิทธิพลมากขึ้นในสำนักอันนี้ก็หมายความว่าทุกคดีฆาตกรรมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อำนาจมันน่ากลัวจริงตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจหรอกต้องไปสืบเพิ่ม O sea que en realidad les pagaron para que... No, esperen, no sé si estoy entendiendo bien eso. ทุกคดีฆาตกรรมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อำนาจมันน่ากลัวจริงตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจหรอก Por un momento entendí que les habían pagado para que se deshagan de ellos, o sea, otras personas, enemigos quizá, pero no sé si se refiere a eso o alguna otra implicancia del dinero en esto. ทุกอย่างชี้ไปว่าเหยื่อหลายคนน่าจะเกี่ยวข้องกับบ้านศาลที่ทำแน่นอน Pero hay otras que no, ¿verdad? เดี๋ยวไปสืบเพิ่มนะเรื่องตะเขื่อนได้ครับพี่จะบินไปตรวจเผื่อจะตรงกับตุ๊กตาที่เรามีตอนนี้ได้ครับติดขัดอะไรไหมครับสารวัตรตามนั้นครับผมไม่ติดอะไร Ya, güey, ya déjalo. Ay, no. No, ¿qué está planeando hacer? Oh, y es la vez que lo consoló cuando volvieron a la escena del crimen, ¿verdad? ได้ของมาแล้วครับดำเนินการได้เลยครับสารวัตร ¿Ejecutar qué? Ay, no. ¿Qué se trae esta rata entre manos? ขอบคุณครับ ซื้อมาเยอะขนาดเนี้ยกะจะไม่ให้กูรักษาหุ่นเลยดิมึงไม่อ้วนหรอกยังเหลือ Para que nadie te mire, dice. แต่ถ้ามึงอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะบอกกูนะดูเอาใจกูผิดปกตินะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย Sospechoso, dice. ¿Será que por fin ก็กูอยากดูแล hablan มึง del ละ tema? ไม่ได้ดิไงแล้วจะมาทำดีกับกูทำไม กูแค่ป่วย ไม่ได้จะตายซะหน่อย Bueno, estuviste a punto de morir. ไหนเบี้ยแก้ที่กูให้มึงพกอ่ะยังพกอยู่ปะกูไม่ได้เป็นไรเบี้ยแก้มึงกูไม่ได้ทิ้งเก็บไว้ในกระเป๋าอ่ะโอเคไหมตอนมึงยังไม่ฟื้นอ่ะกูโคตรกลัวเลย ¿Estuvo en coma? ไม่ฟื้นอ่ะกูโคตรกลัวเลย Ay, güey. กูกลัวว่ากูจะไม่มีโอกาสได้ขอโทษมึงที่วันนั้นกูพูดไม่ดีกับมึงพอมึงฟื้นขึ้นมากูเลยสัญญากับตัวเองว่ากูอยากกลับมาทำให้เรื่องของเรามันชัดเจนขึ้นอีกครั้งอ่ะกูอยากเป็นคนที่ดูแลมึง Oh my god, por fin lo está diciendo. Pero la cosa es sí. Aquí mi chiquito กู acepta. ร้องมึงว่าเรื่องของเรามันจะเวิร์กหรอมันจะไม่จบแบบเดิมหรอ Pues eso depende de ustedes, bebé. กูเคยลองเปิดใจไปหาคนใหม่ๆแต่สุดท้ายก็วนมาที่มึงอยู่ดีกูว่ามันคงไม่ต่างกับการจบแบบเดิมที่มึงบอกหรอก Tropezar con la misma piedra. กูขอเลือกเริ่มต้นใหม่กับมึงอีกครั้งดีกว่า Ok, si es una elección. Pues está มึง bien. ว่าไงกูว่า Nomás นะ ambos pongan todo de su parte. กูก็ไม่อยากเสียมึงให้ใครเหมือนกัน จริงนะ Ay, llora. กูยังระบมอยู่เลย ขอทดก่อนไว้ก่อน Me debes ese กอ abrazo. ดเบาๆได้ไหมAu. Entonces hemos vuelto oficialmente. แล้วก็เลิกติดต่อให้กับคนนั้นด้วยกูห่วง Nos dimos cuenta, créeme. แต่ว่า Como si no lo hubiera hecho obvio, ¿no? น้องเขาก็น่ารักดีนะแต่มึงจะโดนคุณเล่น Con él no bromees así, bebé. Es peligroso el muchacho. กินกันดีกว่านี่คุยมีข้าวด้วยนะ นี่มึงไม่กินหน่อไม้ไม่ใช่เหรอกูได้มาจากบ้านสันติธรรมอ่ะไอ้เด็กทุ่มไปขอที่โรงทานมา บ้านสันติธรรมที่ไปสืบคดีต้นไม้จะศพกันนะทำไมอ่ะ Ya, pero ¿por qué comerían comida de ahí? Sabiendo que desconfiamos de ese lugar. มึงเอาคอมมาปะแล้วมึงจะหาอะไรอ่ะ Se le ocurrió หน่อ algo. ไม้ไงหน่อไม้หน่อไม้มันไม่วะก็เหมือนกูจำได้ว่าศพที่เราผ่ามีหน่อไม้ Ay, sí, cierto, sí lo mencionaron. กูดูให้ Sí, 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 sí. En la autopsia salió. จริงๆด้วยมึงอีกคนทุกศพมีหน่อไม้ในกระเพาะอาหาร Cada uno de ellos. Y supongo que los brotes de bambú no es que lo coman muy seguido, ¿verdad?
pero aunque así fuera, es como que mucha coincidencia que todos ellos hayan tenido brotes de bambú en el estómago. Una prueba más. ผมเพิ่งรู้ว่าศพทุกศพมีหน่อไม้ในกระเพาะอาหารนี่ครับสารวัตรตุ๊กตาเสียกระบาลที่เราเก็บมาจากที่เกิดเหตุแล้วก็บ้านเหยื่อเนื่องจากวันอาทิตย์ไปถึงวันเสาร์ให้ไปเก็บหลักฐานมางานนี้เลยพี่สั่งทีมแยกไปไม่ใช่เหรอมีอะไรติดขัดปะก็ Algo me huele a que el obstáculo es este. El obstáculo tiene nombre y se llama King. ก็ไม่เชิงนะครับคือมันเจอเรื่องแปลกๆตอนระหว่างเราแยกทีมไปเก็บหลักฐานนะครับอย่างบ้านออนเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็กิ่งไม้ใหญ่ครับ Ah, ok. Ok, esta vez no tiene nada que ver el King este. No, pero algo está haciendo de todas maneras, ¿eh? Pero pues el fantasmita también está haciendo de las suyas, ¿eh? ส่วนบ้านจอมมันจันเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ไปเก็บพิสูจน์หลักฐานแล้วก็โดนรถเฉี่ยวแล้วก็อีก2บ้านครับเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า Ahí está. Decapitado como todos ellos. ¡Ah! Todos la vieron. อีกแล้วเหรอจ๊ะเอาอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลให้ผมหน่อยได้ไหมสารวัตรคิงครับผมเองก็อยากให้มันเป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอเนี่ยมาจะมั่นใจได้ว่ามันจะเป็นผีเหมือนกัน O sea, ya son varios de tus policías, güey. เก็บเรื่องผีไว้ก่อนแล้วเรื่องผลตรวจดินเป็นไงบ้างจากการตรวจสอบดินที่ได้จากตุ๊กตาเสียกบาลและดินจากบ้านสาธิธรรมพบว่าเป็นดินชนิดเดียวกันครับจำข้าวเมื่อวานที่ไอเซมันเอากลับไปได้ปะไอเซกับดารินสงสัยมันก็เลยไปค้นข้อมูลผ่าศพของเหยื่อแต่ละคนก็เจอว่าอาหารที่อยู่ในท้องเหยื่อแต่ละคนเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันน่าจะมาจากที่เดียวกันลงทานไปนะงั้นกูว่าเราตัดรายละเอียดแวดล้อมอื่นได้เลยแล้วก็พุ่งเป้าไปที่บ้านสาธิธรรมกูว่าเราเข้าใกล้คนร้ายมากขึ้นเดี๋ยวกูไปสืบเรื่องตะเขื่อนเพิ่มด้วยขอพี่เก็บหลักฐานนะครับ Ok, ya tenemos el lugar concreto. ¿Pero qué te traes tú? ¿Por qué siento que vas a sabotear todo esto? ¿Pero qué interés tendría en...? O sea, sabemos que tenía interés en cerrar el caso lo más rápido posible. Y supuestamente ya estamos a punto de hacerlo. Así que teóricamente no tendría más interés. Le conviene cerrar el caso de una vez y ayudarlos a terminarlo. Pero hay una llamada bastante extraña que tiene con su padre, creo que era verdad. La cosa es que pues podíamos deducir que él también era alguien poderoso. Entonces quizá esa persona también está interesada en que no se sepa lo que realmente ocurrió. Ay, Dios mío. Ay, no. Ay, no, no, no. Algo le va a pasar a esa caja, ¿eh? Porque recordemos que la fantasmita tiene la misión de que tampoco encontremos a los culpables. Ay, llora. Güey. Pensé que iba a encontrar ratas o algo así. No pensé ver su cabeza
esa fantasma es nueva, güey. ¿Quién es? Su mamá no es. ¿Una de las víctimas? Amiga, hazte para allá. ¿A eso le llamamos acoso? พี่สิงหาครับพี่ให้ใครเก็บตุ๊กตาเสียงตาครับ Siempre usa su cabello, güey. Para intentar ahorcarlos. Mana, una cepilladita no te vendría mal, ¿eh? O sea, mira esos dientes. ¡Ay! ¿Qué le está dando? No, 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 ¿qué le está dando? Ew. Ugh. ¿Qué era eso? Ay, porque siempre... ¿Qué carajos era eso? Yo tratando de ver qué era eso, pero cada que aparecía en su boca me daba ganas de vomitar y volteaba. Voy a tratar. Es la cabeza del muñeco sustituto, ¿verdad? ¡Ay, sí! Un cuerpito y la cabeza, ¿verdad? Ugh. จากที่บอกว่าโดนผีมันหลอกครับ ผีมันบอกในหูว่าให้กินตุ๊กตาให้หมด อย่าให้เหลือ Qué manera tan turbia de deshacerse de las pruebas. นี่แม่งเป็นวิธีอะไรปะวะ ไม่น่าใช่ครับ ผมว่าผีที่ทำร้ายจ่าเข้มน่าจะอยากทำลายหลักฐานผีมากกว่า แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่มึงพูดจริงเนี่ยแปลว่าผีมันตั้งใจฆ่า Bueno, tampoco es que en su estómago se iba a deshacer de las pruebas, ¿eh? Probablemente hubiera salido por el otro lado. ทุกคนที่ยุ่งกับหลักฐาน ผมว่าพี่สิงหาควรเก็บตุ๊กตาพวกนี้ไว้กับตัวเองนะครับ เพราะว่ามีแค่พี่คนเดียวเท่านั้นน่ะ ผีไม่กล้าเข้าใกล้ ไอ้สิงหา Tú eres el más มึงรู้ตัว protegido. ไหมว่ากำลังพูดเรื่องอะไรกันผีมันไม่มีจริงเว้ยกูรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าเราลองทำตามแบบที่มันพูดเนี่ย มันก็ไม่เสียหายไม่ใช่เหรอถ้ามึงเอาหลักฐานของกลางไปเก็บไว้ที่บ้าน แล้วเกิดไอ้ทู่เป็นผู้ร้ายขึ้นมาจริงๆ แล้วถ้ามันไปยุ่งกับของกลางขึ้นมาเนี่ย มึงจะทำยังไง Ay, no. Ay, no, este güey. No puede ser que lo siga tratando como un sospechoso. Y todo nomás por celos, ¿eh? Porque no tienen ninguna prueba para acusarlo. Ok, em thật. ไม่ได้กูให้มึงทำเนี่ยก็เพราะว่าให้ท่านคุ้มครองเราสองคน แค่เราหมั่นอธิษฐาน แล้วก็ซื้อของมาถวายท่านก็พอ Oh. ส่วนนี้ของมึง ¿Es un collar? ให้กูให้คอเหรอ
Un collar protector o algo así. มันจะช่วยให้มึงแคล้วคลาดจากภัยอันตราย Sabía. หรือไม่ก็ใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะสวยดี แล้วถ้ากูแค่พกเฉ Es ย muy ๆ Darín de su parte. ก็ได้แหละอ่ะใส่ให้กูได้ปะ ชาล่ะของแบบเนี้ยเขาไม่ได้ให้กันเดียวนะ เขาถือ Pues entonces no es un regalo. จ่ายเป็นหนี้แทนได้ไหม Ya era hora, güey. Son muy lindos. Yo quedé enamorada de la química entre esos dos en Pipe. นี่พี่ทำตามที่ผมบอกแล้วไม่ขัดใจสารวัตรคิงจะไม่เป็นไรหรอครับนี่พี่ทำตามที่ผมบอกแล้วไม่ขัดใจสารวัตรคิงจะไม่เป็นไรหรอครับ ไม่เป็นไรหรอกกูว่าแบบนี้น่าจะมีเห็นจากเข้มเป็นแบบนั้น ไม่มีใครกล้าแตะตุ๊กตานี่เลยขอบคุณนะครับที่เชื่อใจผมอะ De verdad, mi chiquito ha sido de gran ayuda en este caso. แล้วเอามาไว้ที่บ้านน่ะมึงจะโอเคใช่ไหมมึงจะไม่โดนไปด้วยหรอที่เป็นห่วงผม Creo que se refiere a que si va a estar bien เอามา con ไว้ที่บ้านน่ะ los muñecos en casa, ¿verdad? La traducción está มึ rarita. งจะไม่โดนไปด้วยหรอที่เป็นห่วงผมเหรอผมนี่นะกูก็ต้องเป็นห่วงคนอยู่แล้ว Pero por él en especial. ถ้าบ้านพี่มีท้าวเวสสวรรณตราบใดที่ผมอยู่ในบ้านพี่อะผมก็ปลอดภัยแน่นอนครับงั้นก็ถือว่าบ้านกูเป็นหลุมหลบภัยไปก่อนแล้วกัน Ujú, veremos lo de temporalmente. แต่ว่าถ้าปิดคดีแล้วพี่จะได้ผมออกจากบ้านเหรอ Porque él voluntariamente no se va a ir, mijito, ¿eh? มึงติดใจกลางเต็นท์นอนในบ้านกูอะแล้วถ้าบอกว่าใช่ Mientras tú vengas en la carpa, จะให้ dice. ผมอยู่ต่อไหมครับไว้ค่อยคิดหลังปิดคดีได้แล้วกัน Eso tú, síguele, tú puedes. พรุ่งนี้ตื่นเช้าไป Ay, qué bonita está la versión en piano. Solo que en cada momento que escucho la canción se me viene a la mente la coreo de mi chiquito Pu. Ay, no. ที่สำบ้านหลังนี้นะครับโอ้ที่ดินที่นี่ก็แอบแพงไม่รู้โกงเงินบริจาคมาหรือเปล่ามีข้อมูลอีกไหมก็เคยเป็นตำรวจอยู่ที่ศรีสะเกษเมื่อ20 ปีก่อนย้ายมาอยู่กรุงเทพยาวเลยเหมือนมีคดี ¿Era อยู่ที่ศรี policía? สะเกษ De Sisaket. Esperen. Sisaket ya ha sido mencionado antes, ¿verdad? ¿No fue una de las ciudades donde también hubo un caso? Y dice hace 20 años. ¿Y si él estuvo...? 20 ปีก่อนย้ายมาอยู่กรุงเทพยาวเลย เหมือนมีคดีติด Parece que venía ตั con ว un มาด้วย caso เคย pendiente. เมาแล้วทำร้ายร่างกาย Él golpeó a su esposa e hijo cuando está... ลูกกับเมีย ¡Basura! แล้วตอนนี้ครอบครัวอยู่ไหนทั้งคู่เสียชีวิตแล้วครับ Los mató. เหตุการณ์ตายอะไม่มีในสำนวนครับแม่อาจจะป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ
ราะถ้าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นมาต้องมีสำนวนแล้ว แต่ที่ไม่มีเลย No, si es que él se encargó de เออ eliminar el archivo, ป้าครับ ya que dijo que era policía también. ป้าครับ บ้านที่อยู่ในซอยข้างๆที่ติดกับที่ดินให้เช่าครับ คือบ้านของใครครับ อ๋อ บ้านตะเขื่อนน่ะ แกชอบมาซื้ออาหารหมาอาหารแมวที่ร้าน เป็นอยู่มานานยังครับ อยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะ เห็นว่าย้ายมาจากอีสานน่ะ แล้วก็มาอยู่บ้านสานติธรรมอยู่แป๊บๆได้ขับเบนซ์เลยนะ สงสารในท่านไอสูงได้ขับ Ya andaba en Mercedes. Ah, el carro Mercedes. เบนซ์เลยนะสงสาร Pensé que era un lugar. ท่านไอสูง แล้วท่านนายสูนไม่รู้เหรอ เวลามันจะเข้าบ้านสานติธรรมอ่ะ ก็จอดรถแอบแถวๆนี้ แล้วก็เดินไปในบ้านตะเขื่อนน่ะ Írenlo nada más. ชอบมีคนแวะเวียนมาหาบ่อยๆนี่สิ O sea que aparenta que no tiene tantas cosas materiales, pero bien que tiene una casaza y un บ้านที่อยู่ใน auto ซ de อย lujo. ข้าง ในบ้านตะเขื่อนน่ะก็ชอบมีคนแวะเวียนมาหาบ่อยๆนี่สิแล้วไม่ใช่คน2 คนด้วยนะนี่ชอบมาล้างรถข้างหลังนี่แล้วกินเหล้าเมากัน ท่านไอศูนย์น่ะน่าเคารพจริงแต่ตะเขื่อนนี่น่ะสิ Ya veo por qué no. 30 บาทจ้ะ ๆสวัสดีครับ สารวัตรเห็นเอกสารที่ผมส่งให้หรือยัง ตอนนี้สารวัตรสิงหาพุ่งเป้าไปที่บ้านสันติธรรมอย่างเต็มตัวแล้วครับ แต่ผมเจอข้อมูลที่น่าสนใจ คิดว่าสารวัตรควรจะรู้ครับแต่เขื่อนที่เป็นผู้ดูแล El que maneja la carga es de บ้าน Cisate. สันติธรรมเนี่ยมาจากศรีสะเกษ มาจากจังหวัดเดียวกันเลยอะ Ah, entonces era el caso de el que presenció tú, porque él también es de Sisaket. พี่กับ Ay, no. Va a usar esa información para volver a incriminar. Ay, no. มาจากจังหวัดเดียวกันเลยอะ ผมบอกเซไปแล้วว่าผมมาเอง Unas ganas de ahorcarlo hasta que se le despeine el peinado de la mía de vaca que tiene en la cabeza. ผมมาเองได้ จะให้พี่กับทูบลำบากมาด้วยทำไมก็ไม่รู้ มึงก็น้องกู เซมติดงานกูก็มาแทนได้ มึงเลิกเล่นตัวได้แล้วกูรู้มึงรู้สึกดี พี่เซมเป็นห่วง อะไรของพี่ ผมแค่ไม่อยากรบกวนพวกพี่เลยค่ะ ถ้ามึงไม่อยากรบกวนกู มึงคงไม่ออกมาทำงานแบบนี้หรอก เซฟตัวเองบ้าง ก็นานๆทีจะเจอเบอกแสที่ใช้ได้นี่พี่ จะให้ผมปล่อยให้มันผ่านไปได้ไงครับ Ese es el เอามา espíritu. จัดการนะติดต่อนักแพทย์ครับของคุณดารินครับ Ese no es uno de los influencers ไม่ต้องเสร็จเลย que entró en la escena del crimen ilegalmente. Ay. Ay. Bueno, claramente el apagón es solo para él. O sea, no está pasando. O sea, está pasando, pero los demás no pueden verlo. Las luces de emergencia. ¡Ay, no nos deja en paz la maldita, ¿eh? Sí, me acuerdo que cuando escuché eso en los adelantos me pareció ¡Ah! Hermana, no. Hermana, no.
tremenda boca que se maneja. Güey. ¿Cómo apareció por ahí? ¿No estaba por el otro lado? Y lo llamó Yaxa. Es la deidad que lo protege, ¿verdad? Yaksha. ¿Se dieron la vuelta o qué pedo? ทุ่มใส่พี่ไว้เกิดอะไรขึ้น Y al final no alcanzamos ขอบคุณมากนะครับ al chico este en la silla de ruedas. ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกพี่มันไม่มีพระองค์ไหนที่จะช่วยผมได้หรอก Era precisamente lo que buscaba la fantasma, que no lo alcance. ไม่เป็นไรหรอกพี่มันไม่มีพระองค์ไหนที่จะช่วยผมได้หรอกยกเว้นพี่สิงหา Solo mi Dios. ช่วงนี้มึงเจอผีบ่อยนะ ไม่ใช่แค่ผีหรอกครับ ผมเจอพวกยูทูบเบอร์อะฮะมาทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ¿Con quiénes y por qué yo no estuve ahí? มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ผีมันบอกผมว่า มันกินไป7มันน่าจะกินอีก7อ่ะ ¿Por qué 7 แปลว่าอะไร más? จะแปลว่าอะไรล่ะพี่ ก็มันสังเวยไปแล้ว7 ศพ ต่อไปมันก็จะสังเวยอีก7 ศพ Pero no son 7 cada 5 น่า años. กลัวว่ะ Ahí está. พี่สิงหานี่ครับเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะคุณตำรวจคือพอดีแต่มันไม่รู้เป็นอะไรค่ะหนูก็เลยต้องพามันมาโรงพยาบาล Se nos volvió loquito. Y es que él no tiene a un Sinja que los resguarde. พี่สิงหามันคือบทสวดเรียกผี ¿Está invocando fantasmas? เรียกผีเนาะพี่จำนี่หยุดสวดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยหยุดสวดได้แล้ว Pero obviamente no lo hace voluntariamente. วันพุธ Porque el que va a saber de conjuros. วันพุธวันพุธ Está invocando al que murió el วันเกิด miércoles. ผม What? Le está diciendo entonces que va a morir en... วันเกิดผม What? Güey, por cierto, la actuación de Top 10 está siendo 10 de 10. O sea, mire que el miedo en sus วัน ojos. เกิดผม Hasta lágrimas se le formaron. Entonces tenemos que ผมขอ protegerlo, ให้พี่เส güey. กพี่ดันเลยนะพี่พี่ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหน่อยแล้วมึงไม่ขอให้ตัวเองหรอ ผมมีพี่อยู่ไงครับแล้วมึงไม่คิด Ya บ้างเหรอ tiene seguro incluido. แล้วมึงไม่คิดบ้างเหรอ ว่าบางทีกูก็อยากได้ความคุ้มครองมึง Pero ya vienes protegido, bebé. ผมรู้สึกได้อะท่านอยู่กับพี่เสมอเลย Debe haber sido su mamá, ¿verdad?
la que se encargó de que estuviera protegido siempre. Ah, y hablando de ella. สิงหานี่ไงลูกได้อัญเชิญให้ข้ามาช่วยปกป้องลูก Oh. Y hasta ahora no sabemos qué les pasaron, güey. ¿Qué le pasó a su familia? พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ Tampoco volvimos a ver nunca a la niña. เปล่าที่ผีตัวนั้นมันพูดกับมึงอ่ะมันพยายามจะสื่ออะไรวะ ดารินบอกว่าน่าจะมีการสังเวย7 ศพเกิดขึ้นอีกรอบนึงมันเป็นไปได้เหรอผมไม่ค่อยมั่นใจอะครับมันก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นได้มันทำให้ต้องสังเวย7 ศพอีกครั้ง Puede ser eso, ¿verdad? ผม Aunque จะลองถามคนนี้ la fantasma dijo 7 más. O sea que sí llegó a llevarse 7 almas. Pero es una posibilidad, ya que es lo único que pudo haber เดี๋ยวผมจะลองถามคน salido diferente a los casos que ya tuvimos antes. ที่บ้านศรีสะเกษให้ครับเผื่อจะมีใครรู้เรื่องพิธีกรรมบ้างฝากผมด้วยแล้วกัน ยังไงมึงก็เป็นที่ปรึกษาทางวิญญาณของกูได้ครับ Ahora sí se les llama. Oh. Ahora sí andan noviando con todas sus letras. ถ้าไม่มีมึงอ่ะทางนี้ก็คงเจ็บตับไปแล้วพอกูแยกกับมึงทีไรอ่ะมึงก็ชอบเจอเรื่องอะไรไม่รู้ทีเดี๋ยวกูจะไปบอกขอเอาละขอไม่ไปประชุมสัมมนาเลยนะเราคนอย่างมึงเนี่ยนะจะไปขัดคำสั่งผอไม่มีทางทำไมไม่อยากให้กูอยู่ด้วยหรอ Es que nomás miren cómo lo mira. ไม่ใช่แบบนั้นกูแค่รู้สึกว่าดีจังที่ตอนนี้กูกับมึงเป็นแบบนี้อะแต่กูแค่กลัวว่าอะไรดีๆมันจะหายไปไวอะ ¿Y su cumpleaños está cerca? O sea, dijo miércoles, pero no sabemos qué กูไม่ miércoles. คิดมากจังเป็นทุกข์ตั้งแต่เรื่องยังไม่เกิด No son ตอนเนี้ tonterías. ยกูอยู่กับมึงแล้วเราทั้งคู่แฮปปี้อะก็พอแล้ว Lo mira tan suavecito. Es la voz de Faye, ¿verdad? Y ahí va Top Ten. Es una canción de ambos. Te ayudo, bebé. Si no alcanzas, tú nomás dime. Yo encantada.
Nunca le había tenido tanta envidia a una bandita. No, ¿cómo se le llama? Parche, ¿no? ¿Andamos ocupados? No vayas. Güey, no, pero... Este lugar no estaba protegido, güey. Ay, sí es cierto, sí vimos esta escena en los adelantos. Tú, Ay, no, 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 no. Cada vez tiene más poder esa mujer. tú. Están en un primer piso, ¿verdad? Cuidado y se nos lanza o algo. Ay, igual puede hacer algo peligroso. ¿Qué? ¿Andaไหม? Ay, por fin vemos a la hermanita. Mesa. Se llamaba Meisa. Mesa. Mesa. Se fue justo por donde está yendo tú. ทำกันบ้านก่อน ¿Será que era ella quien lo llamaba? Aunque parecía voz de chica más grande. What the fuck? No, ven, es voz de señora. Probablemente. ¿Qué le pasó a la hermana, güey? พี่สิงหา ผมอยู่ตรงนี้ครับ Sí, bebé. ผมเรียกไม่ตอบอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลยผมได้ยินแต่เสียงเรียกให้ออกไป ¿Qué le pasó a la hermana? Sí escucharon los gritos, ¿verdad? Probablemente quien sea que lo haya estado llamando estaba usando precisamente lo que le pasó a la hermana. Para recrearlo. ไปบอกให้มึงนอนกับกูที่มึงนอนด้วยกัน La carita de felicidad. กูหมายถึงว่ากูจะแบ่งตีให้มึง Disimula un poco, bebé, la กูหมายถึง emoción. ว่ากูจะแบ่งตีให้มึงครึ่งนึงแต่ถ้ามึงยังกวนตีนเนี่ยนอนตรงนั้นแหละ Algo es algo, chiquito, vamos avanzando. Ay, es una cosita adorable. ¡Auxilio! Me quedé intrigada. ¿Qué le pasó a la pobre niña? หยุดโยกี้ได้แล้ว Y ahora estoy... O sea, yo estaba casi segura, pero ahora estoy aún más segura de que la niña que vio esa vez tú en la casa de la primera víctima era ella, porque tienen aproximadamente esa edad. Y debo suponer yo que ahí fue cuando le pasó algo y falleció. Entonces, pues les digo, la edad coincide. ขอโทษครับ
Debe haber sido como un mensaje de advertencia para Sinja, ya que directamente pues no lo puede asustar. ที่ไม่นอนเป็นเพราะผมหรือเปล่าครับไม่ใช่พี่กลัวผมหายไปเหรอตอนที่มึงออกจากบ้านไปมึงใจหายวาบเลยมันทำให้กูนึกถึงเรื่องวันนั้นเรื่องที่เกิดกับเมษาน้องสาวกู ¿Y qué le pasó? นี่เล่าให้ผมฟังได้นะครับ Quizá cruzó la pista. เข้าใจนะครับแต่เป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับพี่อะ Ay, cómo lo abrazaba. เอาเป็นว่าถ้าพี่พร้อมเล่าเมื่อไหร่ก็เล่าให้ผมฟังได้ครับจะคอยรออยู่ตรงนี้เอง Mm. Qué bonito. Oh, mi chiquito. คุณนะ Después de haber estado solo durante todo este tiempo, finalmente tiene donde apoyarse. Alguien que le da su tiempo. Para que se abra ahí. Y ahora sí me tienen que dar el beso, porfa. ¡Ah! ¡Por fin! Perdón, es que ustedes saben yo cuánto estaba esperando este momento, ¿ok? Ay, no, casi se me va el celular. Hasta el piso. Está pasando, gente. Lo que me hicieron ansiarlo, ¿eh? Pero les digo que fue una tensión muy buena la que me dieron. Uy. Uy, uy, uy. Ah, bueno. Nos vamos directo al asunto. Digo, no los culpo con las ganas que se traen desde hace rato. ¡Ay, güey! ¡Ay! ¡El hambre! El hambre en esos besos. Especialmente de parte de tu. Y es que les digo, mi niño se está aguantando. Lo tuve que calmar. ใจเย็น Despacio, fiera. ตอนนี้มันเป็นพยานของกูปล่อยให้คนถามนั้นก่อนค่อยว่ากัน ¿Cómo que hablar? Queremos acción. พี่น้ำทำอะไรก็ได้ครับแต่ผมทำให้พี่ได้ใช่ไหม Uy. Que él va a tomar el control, dice. Ay, güey.
ทุก Amo como dice su nombre todo tímido. Basta, otra vez. Esperen, primero la propuesta indecente de tú. Es que amé. พี่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ Deja que yo haga todo, bebé. แต่ผมทำให้พี่ได้ Yo puedo hacer todo el trabajo, dice. Ay, no, no, no. Es que yo amo a Pavel de Bottom. Es que nomás miren su carita. Y el movimiento de su brazo. Y todo, todo. ¡Ah! La sonrisita de lado. Ay, ay, ay. Llévalo al cielo por mí, chiquito. Ay, qué bendición. No puedo gritar. No puedo gritar como quiero. Auxilio. Me estoy aguantando. Es que no. ¿Saben lo que me causó ver esta imagen? Y la mano en ese pectoral tallado por los mismísimos dioses. Ah, bueno. Esperen, no pasó, ¿verdad? Probablemente es una de esas escenas en las que pasó hasta cierto punto, pero no llegaron a terminar. Como la de Kemjira, quizá fue solo trabajito manual y oral. Porque, o sea, la ruta que estaba tomando MeToo deja que pensar, da ideas a la imaginación. Ay, amé sus manitos, güey. Y la cara. Es que Pavel nunca falla en estas escenas. Dios mío. Las caras. ¿พี่หนาวแล้วเหรอครับ Porque la carita de susto. อะไรของมึงเมื่อคืนพี่บอกหนาวแล้วก็มาซุกผมแขนผมชาหมดแล้วเนี่ยอะไรมึงแหละดึงกูไปกอดก่อน Ujú. Ay. Amo aquí. Amo aquí. Amo aquí. Yo también quiero ser el top de este hombre. Ayuda. Es que me... ผมทำตามข้อตกลงที่เป๊ะเลยนะครับผมเป็นแค่พยานไงบอกดีกว่าถ้าสารวัตรอยากได้เนี่ยจะต้องรีบจับคนร้ายให้ได้นะครับ Ay, se nos puso en modo travieso el muchacho.
Y le encanta. Te trae loquito, bebé. ทำไรอ่ะลิง Pero se iba a quedar temporalmente nada más ผม y สั่ง así, โน้ตมา ¿verdad? ให้ที่บนโต๊ะครับนอกจากที่ปรึกษาทางวิญญาณของกูเนี่ยมึงเป็นคนสวนเลยเหรอฮะ Lo dice porque lo ชอบ desfloró. ครับชอบเลยหลงตัวเองนู่นนะฮะแต่ก็คือที่ดูชอบอยู่นะครับ Eso, bebé. Hazlo อื sonrojar. มลองข้างล่างขึ้นนะ ¿Cuál sueño? อะไรไปทำเลย Mm. Ah. มึงมาทำไม Porque cada vez que estoy feliz tiene que aparecer a malograrme el humor. Aunque bueno, ya hacía falta, ¿eh? Porque de tanta felicidad y de tanta tensión มึงมาทำไม por sonreír, les juro que me estaba empezando a doler la cabeza. นายธรรมวัฒน์ Ahora ตะ qué. โกน Ay, คุณ no. ถูกจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา No es en serio. No es en จะเอาแบ serio. บนี้ใช่ไหมก็ตามหมายสาร Ah, pero ella sí quería demostrar que había cambiado y así, ¿verdad? Ajá. Ya. Sabía yo que la información esa la iba a usar en contra de tú. No puede ser. Pero, güey, no es información suficiente. Like, what the fuck? Ahora ตอนนี้ Taco. ตะเขื่อนเป็นผู้ Es el principal sospechoso. ต้องสงสัยในคดีสำคัญนะครับเท่าที่เรารู้จักเขามาเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเลยนะท่านไหน Buena persona, mi trasero. No dijiste que ese tipo de ผม cosas บอกว่า pasan เห cada ตุการณ์ 5 แบบนี้ años. เกิดขึ้นทุกๆ5 ปีนี่มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเองทำไมเกิดขึ้นอีกแล้วกฎที่เราเจอ Volvió a ocurrir, o sea que 5 si ปี pasó. นี่มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเองทำไมเกิดขึ้นอีกแล้วกฎที่เราเจอเนี่ยถูกรบกวนหมายความว่ามีคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องถูกฆ่าใหม่อีกครั้งผมไม่รู้ว่าน้องพี่เจออะไรพี่จะไม่มีวันย้อนให้ผมตายไปอีกคนผมจะไม่มีวันไปจากที่เหมือนกัน Ay, güey, lo que se viene. Ok, entonces descartamos a Darín, ¿verdad? No, ya no está en peligro. Porque él nació el miércoles. Bueno, no nació el miércoles, pero su cumpleaños es el miércoles. Lo cual no necesariamente indica que nació un miércoles, ¿verdad? โดนรถชนครับแต่ไม่มีคนมาดูแลก็คงอยากดูแลบ้างไม่ได้เนี่ยแล้วพอไป อ๋อ โอเคใช่ไหมที่มันออกมาแล้วที่มันออกมาแล้ว Y esto no es del episodio de hoy. Ah, no, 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 sí es, ya me acordé. Cuando dijo que se iba a llevar los muñequitos sustitutos. Y bueno, chicos, este fue el episodio 6 de God Bless You From Dead. Qué final, ¿eh? Qué final. O sea, no hay episodio en el que yo no reniegue con King. Pero al parecer no le va a durar mucho el jueguito porque algo va a pasar el siguiente episodio que pues nos va a salvar al niño. Y a ver, les digo que para mí no es suficiente prueba el hecho de que ambos hayan
nacido en el mismo lugar, o sea, está como que muy jalado de los pelos eso, a menos que se haya inventado algo más o haya fabricado pruebas, pero bueno, ya lo estaremos viendo. A ver, en este episodio finalmente por fin volvimos a ver de nuevo a la hermanita de Sinha, güey, y ya nos han dado como que un indicio de lo que pudo haber pasado. A ver, aún no hemos visto qué pasó exactamente, pero sabemos que probablemente a esa edad fue que falleció. O sea, los gritos, güey. Los gritos. Es que, ¿qué pudo haber pasado? Si pienso en que salió hacia la calle, me imagino un atropello, pero entonces, ¿por qué los gritos? O sea, normalmente no gritas así cuando te atropella a alguien. ¿Me entienden? Está como que raro el asunto. No sé si fue, o sea, algo natural en el sentido de que, no sé, ella de la nada realmente quiso pararse e ir hacia donde fue, o quizá hubo también la intervención de algún espíritu en ese entonces que de alguna manera pues también le, como que, a ver, no se veía así como tú hipnotizada ni nada, simplemente fue como que de la nada se le vino una idea a la cabeza y quiso salir, tal y como una niña lo haría. Ahora, eso también me hace imaginarme la culpa que también Sinha debe haber sentido por eso. O sea, no es solo lo de el caso este en el que el acusado terminó pues haciéndose la automorición, sino también, Dios, las cosas que ha atravesado este muchacho. Creo que la reacción más natural ahí hubiera sido que Sinha hubiera salido corriendo detrás de ella, pero supongo que es como para el efecto de aún no mostrarnos qué pasó realmente, porque sí está un poco raro que mientras escucha los gritos se haya quedado como en shock. En la vida real como que uno normalmente se preocuparía instantáneamente e iría detrás de ella, pero como les digo, creo que es para ese efecto de guardarnos aún esa parte de la historia para más adelante. Ahora, lo que pasó ahí con Tub, yo creo que claramente es una advertencia para Sinha, precisamente porque, pues, como les digo, no puede asustarlo directamente porque él no los puede ver. El espíritu o la fantasma sabía que eso le iba a recordar a Sinha lo que pasó con su hermana. Ahora, esta sería la primera vez que pasa algo como eso dentro de la casa, ¿verdad? Probablemente esto está pasando porque pues ahora tenemos a todos los muñecos sustitutos en una sola caja y dentro de esa casa, ¿verdad? Por lo tanto hay como que más energía negativa y toda la cosa. Los intentos de deshacerse de esas pruebas o recuperarlas están siendo cada vez más fuertes. Y o sea, imagínense si la desgraciada esta fue capaz de aparecérsele al, ¿cómo se llamaba? Kem, el que iba a guardar la cajita con los muñequitos sustitutos y luego abre la caja y se le aparece ahí la cabeza, güey. Y luego se lo hace tragar. No, estuvo fuerte esa escena. Por otro lado, también hemos estado averiguando más cosas acerca del señor este, que al parecer como que intenta mantener una imagen que no es real, porque al parecer el señor incluso tiene una casota y tiene un carro Mercedes y toda la cosa. Entonces, como bien dijo Sinha, vamos deduciendo que todo esto también tiene que ver bastante con el dinero, ¿eh? Y ¿saben en qué posibilidad estoy pensando también? En que el papá de King tenga algo que ver con todo esto y que incluso King sepa perfectamente qué es lo que está pasando aquí. A ver, no necesariamente con todo el tema de los fantasmas, pero con el tema del dinero. Bueno, no sé, es solo una teoría, pero como les digo, hay otro interés de parte del padre de King, aparte de que se cierre el caso lo más rápido posible. También puede ser porque el King simplemente se quiere deshacer del muchacho, porque claramente es una competencia para él. Pero no sé, siento que hay algo más definitivamente. Ahora, otra escena que también me dejó pensando es esa en la que pues nos encontramos al youtuber este y dice la palabra miércoles, que de algún modo se relaciona con el día del cumpleaños de Darin, lo cual en ese momento pues nos genera preocupación evidentemente, porque por lo que sabemos hasta este momento la fantasma quiere 7 almas más
que al parecer en el siguiente episodio pues sí las va a llegar a tomar. Entonces cuando el chico dice miércoles y cuando Darin lo mira tan asustado diciendo que es el día de su cumpleaños, pues evidentemente te genera la sensación de que él podría ser una de las siguientes víctimas o algo así. O quizás simplemente haya sido como una advertencia tipo, sé que ese día es tu cumpleaños. O sea, te estoy viendo, sé todo de ti. Así que más te vale que te andes con cuidado y no te metas en esto o algo así. Porque, a ver, las víctimas como que de algún modo se metían voluntariamente en esto. Entonces es difícil que Darin lo llegue a hacer. Voluntariamente entre comillas, ya saben, porque probablemente no creo que hayan sabido toda la verdad del asunto. Probablemente entraron con engaños. Y ahora, según nos dicen, la razón por la que podrían estar buscando 7 almas más es porque quizá algo salió mal en el primer ritual, lo cual también me hace preguntarme si eso tuvo algo que ver con el hecho de que Tub haya llegado a la escena o algo así. Aunque creo que él llegó cuando pues, los cuerpos ya estaban colgados y así, ¿verdad? Pero quién sabe, aún hay mucho por descubrir en todo este misterio, gente. Y bueno, pasando a la parte romántica del asunto, pues por fin dimos el siguiente paso después de tanta tensión que, como les digo, no me quejo porque yo soy de las personas que disfruta incluso aún más de la tensión. Claro que cuando lo alargan demasiado ya no tanto, pero creo que le dieron el tiempo necesario para que se vaya construyendo y me dieron finalmente el primer beso en el momento adecuado. Me gustó mucho. Les digo que con estos personajes estoy sintiendo una química que no había sentido antes entre ellos y me gusta mucho, de verdad que sí. Amo a Pavel de Bottom, o sea, creo que en esta serie es incluso más bottom de lo que fue en Pit Babe, o sea, en el sentido de que se siente, ¿me entiende? Y es que me encanta, amo que sea Pooh el que constantemente le esté coqueteando, tratando de ponerlo nervioso, y el que sea Sinha el que pues está tratando de evitarlo entre comillas, como que haciéndose un poco el difícil y toda la cosa, y luego su timidez y ay no, a mí me encanta, les juro que me encanta. Fue el primer besito y algo más porque ahí pasaron cosas. Como les digo, no creo que hayan llegado al siguiente punto porque incluso Tub menciona que respetó el trato o algo así porque Sinha supuestamente dijo que era el testigo y que cuando acabe todo esto iban a hablar acerca del tema. No sabía yo que a los testigos sí les podías mejor dicho, que los testigos sí te podían hacer el trabajito oral, pero bueno. ¿Quién sabe cómo son los testigos allá en Tailandia, verdad? Cada quien es testigo a su manera. Normalmente lo que hace un testigo es testificar, pero como que ese testigo tenía la boca un poco ocupada. Pero bueno, gente, me encantó el episodio, amé el avance que tuvimos. Ay, por cierto, mi parejita secundaria por fin decidieron volver, decidieron regresar, iniciar de nuevo. Obviamente con el miedo de que se vuelvan a cometer los errores del pasado, pero pues como les digo, eso está en ellos, el mejorar su versión pasada, tanto de ellos mismos como la de su relación. Así que vamos a ver cómo sigue esto en el siguiente episodio, gente. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si lo desean. Yo los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.